I pozdrav svima ljudi, danas ću otvarati čestove u Clash Royale i napašću, vjerovatno. Sad ajmo napasti. Nisam dobio ništa dobro. Da. Princ i balon. Ovo je u stvari dek koji služi za 3 crown. To jest on mene prvo 1 crown, a nekad on mene prvo 1 crown, pa onda ja njega 3 crown. Evo, o tom pričam. Baby Dragon. Sam se nadam da neće ići na ono, nego ovamo idu. Baby Dragon. Princ. Naravno, gdje je arena 3 bez princa? Ne. Ode princ. Trebam naći neki način da mu uništim ovaj King Tower, da dobijem 3 crown. Ali naravno, ne moguće. Baby Dragon. Mislim, boli mene briga za ovaj tu što mi sad uništava. Zato što svejedno ja ću njega 3 crownat. Ne, tu. Sada vidimo ko će tu biti jači. Prince. 600 sekundi. Ne. Trebamo 3 crown sad. Yes! Evo sad ću vam pokazati, napravit ću review deka. Da vam pokažem kakav vam dek treba za ovo. Znači treba vam Witch, Goblin Barrel, P.E.K.K.A, Baby Dragon, onda Valkyrie, Giant, Balon, Prince. I sad ako nemate princa možete staviti arčere ili minion ili čak bombera. Ili znači bilo koji od ovih karata ako nemate princa. Inače ja sam prije ovoga kad sam još bio u areni 2 koristio sam bombere. Zašto nisam još imao princa i tamo sam dobio prije par dana. Sad za one koji nisu znali vam možete kupovati karte sa ovim goldom. Ako vam fale i gemove i gold i čestove naravno. Sad crown chest sam dobio. Što je zato unutra? Barbarian hat. Ok, Barbarian hat, to moram isprobat. Uzet ću ga umjesto Goblin Barrela. Sorry, Goblin Barrel mi je pomogao za 3 crown. Tako da, znači, Goblin Barrel, ti ideš. Umjesto Valkyrie. Za sad, sam da isprobam ovaj glupi, kak se to zove. Sad, znači, 1100 plus za arenu 4.
Sad vidim taj Barbarian Hat. Legenda se zove. Sad nadam se da neću izgubiti zato što sam dekom sam par puta izgubio. Ne, Barbarijani. Baby Dragon, brzo. Baby Dragon. Yes. Sad princa pustim na Crown Tower, to je na King Tower. Do Bombera kući. Princa pustim. Onda ću si staviti sam za obranu kako se zove Barbarian Hat ili ovako balon. Ali ne kužim zašto balon uvijek ide tamo na ono. Ok, mislim da će mi ovu ne. Ok, sad ću staviti Barbarian Hat. Ne. Ne! Bravo ja. Bravo ja.